Muy buenos días, hermanos. Dios nos permite también este día realmente para escuchar la palabra y recibir de ese alimento el cual Dios nos quiere dar. Por eso tenemos los corazones abiertos hacia el Señor y que el Señor pueda trabajar en nuestras mentes y nuestros corazones. Vamos a comenzar alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 98 del Himnario Bautista, el himno número 98, Hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también, mi pobre ser, allí logré lavar. La gloria de su gran poder gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar la gloria de su gran poder. Gozo en ensalzar, eterna fuente carmesí, raudal de puro amor. Se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. El pueblo del Señor se lavará por siempre en ti, el pueblo del Señor. Realmente Él es la fuente la cual nos lava día en día cuando escuchamos su palabra. Y es el río de agua viva que constantemente nos recuerda que por su sangre hemos sido lavados y limpiados por Jesucristo. Vamos a cantar el himno número 474. Himno 474, He decidido seguir a Cristo. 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 No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. En Cristo hemos hallado una nueva vida, la cual nos lleva hacia el lugar eterno. Por eso, recibiendo su palabra constantemente, Él puede trabajar en nuestros corazones, dándonos la felicidad, el amor, la paz en nuestro ser. Así también mandamos saludos a los hermanos que sintonizan mediante redes sociales, en Facebook con la sigla de Misión Buenas Nuevas Bolivia, y pueden escuchar en todo lugar del país la palabra de nuestro Señor a través del siervo. Puedan también compartir, comentar, dar un like, y esto ayuda mucho para poder difundir la palabra. Y también aquellos hermanos que sintonizan en Radio Jerusalén, la emisora que está a las 24 horas del día, llevando, transmitiendo la palabra de nuestro Señor, llevando hacia cada rincón de nuestro planeta. Vamos a seguir alabando esta mañana. Vamos a cantar el himno número 503. Una última alabanza, el himno 503, Allí no habrá tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste estarme aquí, muy lejos, sí, del Salvador, pues morarán con él allí los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor yo encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Sí, hasta aquí, hermanos. Vamos a dar paso esta mañana al presentador, hermano Willy Ríos. Diácono, perdón. Sí, buenos días, hermanos. Buenos días, hermanos. Sí, estamos un poco durmiendo, ¿no? Sí, por la gracia del Señor, nosotros un día más estamos aquí en la iglesia. Entonces, por la gracia, nosotros podemos llegar aquí para escuchar la palabra del Señor. Sí, en esta mañana, para empezar el culto de hoy día domingo, vamos a invitar al diácono Gregorio Cari para que pueda orar por el culto de esta mañana. Vamos a orar, hermanos. Dios Padre, Señor, le agradecemos por un día más que usted nos da, Señor. Amén, Señor, por todas las cosas, Señor, que usted nos permite pasar, Señor. Dios Padre, usted guarda siempre nuestras vidas, Señor, y hoy también nos trae a la iglesia para escuchar su palabra, Señor. Dios Padre, le agradecemos, Señor, por nuestra familia, por los siervos, Señor, que usted nos permite también en este tiempo, Señor. Dios Padre, a través de ellos, Señor, nosotros podemos recibir su corazón, Señor, para este tiempo, Señor, que usted nos da, Señor. Dios Padre, así también agradecerle, Señor, y usted está llevando a nuestra iglesia, Señor. Usted guarda, Señor, nuestra iglesia. Por eso, Señor, Dios Padre, esta mañana también usted traerá a los hermanos, Señor, para que puedan recibir su misericordia, su palabra, Señor. Dios Padre un día nos dio su salvación, Señor, y así también, Señor, usted dice en su palabra, Señor, que nosotros debemos conocer las cosas celestiales, Señor. Así todo aquel que es nacido del Espíritu es como el viento, Señor, y así como el viento viene y no se ve de dónde viene, así es nuestra vida también este tiempo después de haber nacido de nuevo, Señor. Dios Padre, sí, necesitamos siempre su guía, su iglesia, los siervos, Señor. Dios Padre, pedimos también que pueda bendecir a todos los hermanos, Señor. Usted consuele los corazones también, que algunos hermanos tienen dificultades, enfermedades, Señor. Usted dé su gracia, su misericordia, Señor. Hoy también escucharemos la palabra, Señor. Usted pueda abrir nuestro corazón, Señor. Que la palabra, Señor, pueda ser sembrada, Señor, en buena tierra. Y así, Señor, te agradecemos todas estas cosas, Señor, y entregamos este culto de servicio dominical en sus manos, Señor. Usted diríjanos y denos siempre su bendición, Dios Padre. Gracias, Señor, y así oramos en el nombre del Señor Jesucristo, su Hijo. Amén. Sí, gracias. Nosotros tenemos un horario, ¿verdad? Tenemos un horario. Sí. ¿A qué hora empieza el culto? 10 de la mañana, ¿verdad? Es muy importante que nosotros tengamos en nuestro corazón el horario. Es como decir, ¿ustedes pueden almorzar a las 5 de la tarde? ¿A qué hora se almuerza? 12, ¿verdad? Así también tiene que educar nuestro cuerpo. 10 de la mañana los domingos empieza el culto. Amén. Sí, por eso cada uno de nosotros, los hermanos que están llegando recién, tiene que llegar más antes. 10 menos 10, menos cuarto de estar aquí. Sí, tome 10 menos 10, llega, toma asiento y si no hay nada que hacer, puede estar leyendo la Biblia. ¿Está bien? Por eso es muy importante que nosotros podamos educarnos. ¿Por qué? Porque si llegamos a cualquier hora, la palabra de Dios dice, Dios es de orden. ¿Verdad? Entonces, aquel hermano que no es ordenado, ¿cómo es? ¿Escucha la palabra o no escucha? No escucha, llega, hace lo que quiere, llega a la hora que quiere, quiere hacer lo que él le da la gana. No es así, hermanos. La iglesia, la palabra de Dios es muy santo. La iglesia es muy santa. Entonces, cuando nosotros llegamos aquí a la iglesia, por la gracia de Dios llegamos. Entonces, todos los hermanos tenemos que ponernos en nuestro corazón, ¿no? Al domingo empieza el culto a las 10 de la mañana. Entonces, yo tengo que salir a las 9 de mi casa, 9 menos y 35 tengo que estar en la iglesia. Eso tiene que ponerse en su corazón. Yo quiero que ustedes tomen en cuenta esta parte, ¿no? No solamente escuche y después no tome en cuenta, no, entra por aquí, sale por aquí. No, no es así. Si en la iglesia le dice algo, es por algo, porque Dios permite. Entonces nosotros, cada uno de nosotros, llegue en hora. Eso es muy importante, hermanos. Si cada hermano toma lo que nosotros estamos anunciando, entonces va a funcionar bien su vida. También, ¿quiénes van a llegar? Sus hijos. El esposo. Ah, 10 de la mañana, mi esposa ya se está yendo, ah, voy a seguir. Pero si uno hace lo que quiere, los hijos también hacen lo que quieren. El esposo también no va a la hora que quiere. 10 de la mañana empieza el culto. No vayan a pensar, el culto empieza cuando se comparte la palabra de Dios. No es así. Empieza el culto apenas empiezan las alabanzas, hermanos. Amén. Entonces estemos temprano, por favor. Tomen en cuenta esta parte, ¿no? Entonces vamos a continuar con el programa. En esta mañana vamos a invitar a la diaconisa Olga para que nos pueda testificar testimonio, su vida de creencia. Vamos a invitar, pase adelante, hermana. Hermanos, buenos días. Yo quería un poquito, ¿no?, testificar. No sé si podemos buscar Romanos 8:32. Dice: "El que no escatimó ni a su propio Hijo, sino que lo entregó por todos nosotros, ¿cómo no nos dará también con él todas las cosas?". Este versículo, ¿no? Como yo podía agradecer mucho, ¿no?, este tiempo. Yo desde que recibí la salvación, ¿no?, como Dios me ha cuidado, ¿no?, siempre en la iglesia, ¿no? Yo recibí muy joven la salvación, ¿no? Y aún no, yo he tenido mucha situación, mucho problema, ¿no? Pero yo podía ver cómo Dios siempre me cuidaba, me daba todas las cosas, ¿no? Aquí también dice, ¿no? ¿Cómo no nos dará también Él todas las cosas? Dice, ¿no? Yo cuando había recibido la salvación, como no tenía nada, ¿no? No, solo vivíamos así en un cuarto con mi esposo, así, ¿no? Con mis papás, y era como muy incómodo, ¿no? Yo así siguiendo la guía, ¿no?, de nuestro pastor, ese tiempo, pastor Leonardo, ¿no? Él nos decía, ¿no? Hagan, construyan su casa, hagan aparte, así. Yo, ese tiempo nosotros no teníamos, ¿no?, el dinero, no teníamos posibilidades, ¿no? Pero solo siguiendo así la guía de nuestro pastor, como podíamos avanzar, ¿no? Terminar, hacer, ¿no? Luego pasó ese tiempo, otro pastor también estuvo, ¿no? Ese nuevo pastor también nos dijo, ¿no? Mi esposo era ese tiempo chofer, así, chofer asalariado, ¿no? Pero pastor nos decía: "Compren un auto". Nosotros no tenemos, así pensábamos, ¿no? No tenemos el dinero, pero pastor nos guiaba, ¿no? Y haciendo así, siguiendo así la guía, como Dios nos podía ayudar, ¿no? Podíamos comprar un auto así nuevo, ¿no? Y podíamos así continuar, ¿no? Todo este tiempo, ¿no? Aún nosotros teníamos mucha situación, mucho problema, ¿no? Pero yo podía ver, ¿no? Siempre Dios estaba con nosotros, ¿no? Aún en la situación, aún en el problema, ¿no? Nosotros nunca nos hemos quedado así solos, ¿no? Siempre teníamos los siervos, teníamos la iglesia, ¿no? También mis hijos, yo podía ver, ¿no?, cómo Dios permitió también, ¿no?, que mi hija pueda casarse así en la iglesia, ¿no?, por la guía de la iglesia. Ahora también mi hijo, ¿no? Aunque este tiempo él como así alejado, ¿no? Pero yo tengo esperanza y tengo promesa también, ¿no?, en Dios. Él también será un siervo así en la iglesia, estará, trabajará, ¿no? Entonces yo puedo como solo creer la palabra, ¿no? Mañana a estas horas él también estará aquí, ¿no? Entonces yo me siento muy agradecida este tiempo, ¿no? Este tiempo también, como Dios me permite así un cargo en la iglesia. Yo me veía, ¿no? Yo porque yo no tengo condición, tengo mi vida así de muchos defectos, ¿no? Soy muy torpe para hablar, no hablo fácilmente, ¿no? No pienso tampoco rápidamente, pero yo puedo ver, ¿no?, como los siervos, ¿no?, también como me empujan, ¿no? Como Dios también tiene misericordia de mi vida, ¿no? Dios quiere utilizarme, ¿no? Aún no tengo ninguna condición, ¿no? Pero yo puedo ver, ¿no? Que Dios me permite, ¿no? Este tiempo ahora, ¿no? Yo sé que Dios me va a ayudar también en todo, ¿no? Como siempre, también pensaba, ¿no? ¿Cómo yo puedo hacer o qué tengo que hacer? Eso pensaba, ¿no? Pero así, hablando con los siervos, usted no tiene que hacer nada, ¿no? Solo tiene que unir el corazón de usted a los siervos, a la iglesia y transmitir. Entonces yo puedo tener mucho agradecimiento, ¿no? Mucho agradecimiento a la iglesia, a los siervos, ¿no? También, yo también este tiempo aprendía, ¿no? Qué importante es el diezmo, ¿no? Yo mucho tiempo como diezmaba así como miserable, ¿no? Porque no tengo, porque así es poco, porque debo, así, ¿no? O sea, podía sacar así poco, así mi diezmo, ¿no? Pero así, escuchando la palabra, cambiando mi corazón también, como podía sacar exactamente el diezmo. Yo podía ver también cómo Dios me ayuda, ¿no? Cómo Dios es fiel, ¿no? En todas las cosas. Yo, aun dando mi diezmo, dando mi ofrenda, así Dios me podía ayudar, ¿no? Yo podía comprarme así cosas también en mi casa, para mi hogar, ¿no? Cosas que necesito, ¿no? Entonces, yo puedo ver, ¿no? Cuán fiel es Dios, ¿no? Solo depende mi corazón, ¿no? Si yo puedo creer la palabra, entonces Dios me puede ayudar, ¿no? Este tiempo así, ¿no? También podía entender, ¿no? ¿Dónde puedo ser feliz? Solo en la iglesia. ¿Dónde está la felicidad verdadera? En la iglesia, ¿no? Entonces, por eso yo este tiempo así me siento, ¿no? Necesitada de la palabra, necesitada de la iglesia, de los siervos, ¿no? Y puedo tener mucho, mucho agradecimiento, ¿no? Con los siervos, con Dios. Dios me dio todas las cosas, de verdad, ¿no? Viendo mi vida tan miserable antes, ¿no? Y ahora puedo ver, ¿no? Cómo Dios me dio todo, ¿no? Entonces, de verdad me siento muy agradecida, muy feliz en la iglesia, ¿no? Ser parte de la iglesia. Este tiempo Dios me permita, me ayude también para unir también mi corazón, ¿no? A los siervos, a la iglesia, ¿no? Eso quería testificar, hermanos. Muchas gracias. Sí, gracias. Entonces también vamos a tener testimonio del hermano Alberto Mamani. Invitamos al hermano. Sí, hermano, buenos días. Antes quiero ver la Biblia, Hechos capítulo 13, Hechos capítulo 13, versículo 22. Voy a leer. Quitado este, les levantó por rey a David, de quien dio también testimonio, diciendo: "He hallado a David, hijo de Isaí, varón conforme a mi corazón, quien hará todo lo que yo quiero". Sí, solo ese un versículo. Y viniendo también como haciendo la vida de creencia, ¿no? Así, en este tiempo, ¿no? Podemos decir, unos meses atrás, poco, ¿no? Dentro de mi corazón surgió de que al ver, o sea, al venir a la iglesia me sentí medio como, ¿cómo puedo decir? Desanimado, desanimado, ¿no? Porque a veces en la iglesia dice que reunión, o sea, después del culto nos vamos a reunir para comunicarnos, ¿no? Para tener comunión. Pero no todos, pero poquitos casados o varones se quedan, ¿no? Entonces también martes, también reunión de casado, también igual. Yo dije: "Ay, entonces, ¿cómo? Si realmente Dios sería Dios todopoderoso, alguien que escucha la palabra, entonces puede tener comunión, puede testificar libremente, como así. Entonces, ¿voy o no voy a la iglesia?". Como así me sentí, ¿no? Pero también yo guardo muchas cosas a veces, ¿no? Y no, pero por eso poco a poco ya no podía llegar a la iglesia, ¿no? Los días de, digamos, también hay reunión de guías, jueves era, ¿no? Entonces, también guía casi más o menos más de 20. Pero no vienen como a la reunión de guías. Entonces, dentro de mí pensaba, ¿qué corazón, cómo piensan entonces? En su corazón, si fuera Dios primero, entonces automáticamente estaría adorando a Dios. Pero si sería contra, entonces automáticamente no puede llegar. Entonces yo trabajo en la empresa donde trabajo. Entonces, sí o sí hay una empresa grande, entonces yo tengo que cargar mucho producto, entonces bien conectado tengo que estar. Por eso ya salgo, ¿no? Pero el problema es que un día, creo que un martes era, ¿no? Llegué a la iglesia. Llegando a la iglesia, el pastor compartió sobre una palabra, no sobre esta palabra exactamente, pero otra palabra, ¿no? Como la hora parece que rápido pasa. Y llegando, ¿no? Escuchando al pastor su prédica, pensaba, ¿no? Rey Saúl, quien era Saúl antes, pero él hacía todo lo que quiere, dice, ¿no? A su gusto, aunque Dios le ha dicho, "Mátalo a los amalecitas, todo destruye", pero él, según, para Dios, todo ha perdonado, ¿no? Los mejores. Entonces el pastor dice que muchos hermanos, como en el nombre de Dios o para Dios, claro, bien camufladito, así Satanás engañó, ¿no? Entonces dentro de mi corazón también piensa, claro, a mí también. Porque tendría que estar primero en Dios, tendría que pensar en Dios, porque aquí, versículo 22 dice que les levantó por rey a David, quien, o sea, Dios mirando, ¿no? Estaba buscando un corazón, un varón conforme a mi corazón. Entonces yo dije, yo tengo que tener este corazón que tiene el corazón de David y el corazón de Dios. Mi corazón y el corazón de Dios tiene que estar. Mañana hay un evento, o sea, un evento, ¿no? Mañana de la iglesia, ¿no? Entonces casi los carnavales yo casi no estoy, siempre voy al campo o a otro lado, ahí a dormir, así. Entonces siempre me acostumbra, como sea, zafo, pues. Pero al pensar esta palabra, tengo que pensar dónde está la voluntad de Dios, dónde se va a mover la iglesia, ahí tengo que estar. Ese corazón me dio durante este tiempo, ¿no? También donde trabajo, también antes de este fin de mes, me han reñido mucho, porque siempre yo jalaba también. ¿Qué voy a hacer? Mejor un poco tardar y después llegar tarde. Porque después tengo que irme a dormir, a eso nomás. Pero digo, ¿por qué tú llegas tan tarde? Y así un poco esperando, pensé. Yo le dije a mi hijo, mira, ¿sabe qué? Desde la próxima semana, o sea, yo tengo que entrar a las 4 a la empresa. Pues me dijo, ¿eso es bueno o malo? Es bueno, pues, le digo yo. Porque tengo la oportunidad de ir hasta la iglesia sin excusa, ¿no? Así puedo recibir la gracia. Por eso, después de escuchar la palabra, el corazón de David me ha hecho pensar, ¿no? Quiero tener el mismo corazón que tiene para que Dios esté lleno conmigo, para que esté alegre, ¿no? Eso nada más quiero testificar. Muchas gracias. Sí, gracias. Entonces, en esta mañana vamos a ver un video de resumen del World Fest. Entonces, hasta que preparen los hermanos. Todo gran evento comienza mucho antes de que se abran las puertas. Durante días, el motor de este festival fueron nuestros voluntarios. Sin su esfuerzo, el armado de los stands y la dedicación en cada detalle, el World Fest no habría sido posible. El World Fest 2026 dio inicio. Nuestra sede en la zona de Pura Pura se transformó en el punto de encuentro para cientos de jóvenes que llegaron con una energía increíble. Desde el primer instante, la curiosidad fue el motor de esta jornada en la que adolescentes y jóvenes se reunieron para conocer el mundo sin salir de Bolivia. El recorrido fue una verdadera explosión cultural. A través de nuestra feria exposición, viajamos por Corea, Estados Unidos, Francia, Japón y China. Los asistentes no solo probaron sabores nuevos, sino que ganaron premios y conocieron más sobre la labor de la Fundación Internacional de Jóvenes Bolivia. Mi nombre es Ángela Mayerly Quisbert Guarachi. Bueno, yo en esta actividad estoy participando como azafata. Me parece una actividad muy importante para mí también, que une corazones de varios jóvenes que participaron, muchos nuevos, otros también voluntarios de más antes, pero esto es algo importante para todos nosotros. Y aquí hay varias actividades, ya sea de baile, comida, y que te abre más el corazón y más conocimiento también. Gracias. Hola, mi nombre es Neisa, soy voluntaria de la Fundación Internacional de Jóvenes, IYF, y estamos aquí mostrando los trajes tradicionales de Corea. Pertenezco al voluntariado del área de fotografía. Yo me siento muy feliz de participar en estas actividades de jóvenes, haciendo diversas actividades y explorando nuevos talentos. Además, los asistentes tuvieron la oportunidad de sumergirse en la cultura coreana a través de sus sabores, degustando platillos tradicionales que trajeron la esencia de otro país directamente al paladar. El escenario no se quedó atrás. Vivimos presentaciones electrizantes de K-pop y la elegancia de las danzas internacionales preparadas por nuestros estudiantes. El talento de los jóvenes alegró cada rincón del festival. Pero el World Fest es más que diversión. El momento central llegó con el director Andrés Lim y su conferencia, Éxito y Felicidad. Así cerramos una jornada inolvidable de unión y aprendizaje. Gracias a todos por ser parte de este nuevo horizonte para la juventud boliviana. Nos vemos en la próxima edición. Sí, muchas gracias. Sí, continuando con el programa, tenemos al grupo de Esperanza que nos van a interpretar una alabanza. Él es la solución, Salmo 27. Vamos a dar un aplauso, hermanos. Sí, muy buenos días. Agradecidos también con Dios, el que podamos también nuevamente estar alabando al Señor. Solo de su gracia, ¿no? Podemos recibir también aún cantándole a Él y también esta alabanza que dice, ¿no? Salmo 27. El Señor es mi luz y mi salvación, ¿no? ¿A quién temeré? A nadie, ¿no es cierto? Amén. El Señor es mi luz y mi salvación. ¿A quién temeré en esta ocasión? Fortaleza de mi vida, mi sostén. Si Él está conmigo, ¿quién contra mí también? que un ejército acampe alrededor, mi corazón no temerá su clamor. En tiempos de guerra confiaré. El Señor es mi luz, mi fe. Una cosa he pedido y buscaré: habitar en su casa, allí me quedaré. Contemplar su hermosura, su bondad. En su templo santo encontrar la verdad. Porque en el día malo me esconderá, en su tabernáculo él me guardará. Aunque un ejército acampe alrededor, mi corazón no temerá su clamor. En tiempos de guerra confiaré. El Señor es mi luz, mi fe. Levantaré mi cabeza sobre el temor. Cantaré alabanzas a mi Señor. En su refugio seguro estoy. En cada susurro su amor yo oigo. La tristeza te refleja y el dolor me consume. El llanto de tus ojos no podrás ocultar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el mundo, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin descansar, no se fatigarán. tristeza te refleja, el dolor te consume, el llanto de tus ojos no podrás olvidar. Hoy tus pasos se acortan y tus fuerzas se terminan, agobiados por el mundo, sin paz y sin amor. Acude a Jesús, Él tiene la solución. La victoria encontrarás si confías en Jesús, porque Cristo es el camino, la verdad y la vida. Acude a Jesús, Él tiene la solución. Los que esperan en Jehová, nuevas fuerzas allí tendrán, caminando sin descansar, no se fatigarán. Sí, gracias. Entonces, continuando con el programa, vamos a invitar al coro Nueva Alegría, que nos estará interpretando dos alabanzas. Gloria del cielo, mi alma lleno, y el siguiente, Sin Cristo no tengo nada. Así como al principio les decía, de verdad llegar a la iglesia es una gracia. Por eso nosotros tenemos que estar puntual, ¿verdad? Puntual, a las 10 de la mañana. Porque en una empresa, ¿no? Todos entran a las 8, ¿sí o no? A trabajar. Otros entran a las 8, otros a las 9, así. ¿Cómo sería esa empresa si no? Fracasa, ¿verdad? Todos entramos a 8 en punto, así es. Aquí también, entonces, en la iglesia el culto empieza a las 10 de la mañana. Entonces vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Adelante, hermanos. Sí, gracias. Entonces ahora ha llegado la parte más importante. Vamos a escuchar la palabra de Dios. Entonces, para escuchar, todos los hermanos puedan poner su celular en modo de vibrador, ¿no? Para que no interrumpa la palabra del Señor. Entonces vamos a invitar al pastor Andrés Lin, para que nos pueda compartir la palabra del Señor. Entonces, en esta mañana, todos, ¿no?, con un corazón abierto podamos escuchar la palabra de Dios. Entonces, vamos a invitar. Taqiniwa thaqtañäni aka Bibliaxa, Éxodos capítulo 5, versículo 21. A 31. Taqiniti jikxatapxta, junukasaxa proyectasipkarakiwa staff ukanakas. Éxodos capítulo 25, desde versículo 31, ukwa aka qallwanxa liyt'axa. Domingo wal importantexa, domingorakiwa walja tiempo utjaraki, sábado fiestaraki, armatwa, jaqixa wali ocupatapxiw, pero domingoxa wali tiemponïpxarakiwa. Walja jilanakas utjarakiwa, invitadonakas utjarakiwa, familianakas utjarakiwa, vecinonakas utjarakiwa. Nayaxa entiendewaytwa aka salvorakitwa. Kunastixa aka mundo jaytawaxa ukkhaxa, sarawaxawa cieloru. Pero amigonakaxasti, familianakaxa, aka mundonx walik jakaskarakchi, disfrutañataki. Kunastixa cielompi jikiskan ukkasxa, ukatix jan jikisipkaspaxa, juchanakap laykupaxa, niwa, salvación katuqap. Walja llakisiñaw utjarakini. Iwsan familiarpakasa, ukatwa domingoxa jutapxiwa, waljaniwa jutapxi iglesiarux. Jilanakaxa utjaskarakiwa wal evangelio salvacionsa. Sum piensasinxa uka evangelioxa yanapaniwa vidaparus. Mantienirakiwa vidaparusa. Jan mantienkaspaxa, espiritualmentexa jiwxasarakispaw. Domingonakax wal importantewa. Pä culto oficialaw utjaraki iglesiasanxa. Ukatixa oficialankat utjarakiwa, walja reunionakarakiw utjistu. Lunesux reunión encargadonakaw. Encargadonakaw utjaraki, martesanakasti reunión de casadonakarakiw utjaraki. Juevesanakaxa zonanakarakiwa utjaraki. Zona sur, zona sur, alto, zonanakaw utjaraki, uka lideranakanaka utjaraki, cabezanakas utjarakiwa. Uka reunionakaw utjaraki. Sabadonakaxa waynanakarakiwa reunisapxa. Walja reunionakaxa utjarakixa, nayaxa nuyatkayät, ukataq reunionakax utjarakixa. Nayax domingokiw jut sasaw sapxaraki. Uka reunionakaxa participxapxiwa, ukatxa. Diosan chuymanipxarakiw. Uka jumanakansa, chikataxa juk'akiw utapxi, chikatax mä horakiw utapxi semananxa. Domingokiw utapxaraki. Pero uka jaqinakaxa, aunque walikijamakiskiwa iglesiar sañaxa, pero kunjamsa mantinispaxa vidapxa. Walja preocupación utjaraki, situación utjaraki, ukhamaw. Kuna librosa jumanakax taqtapxtaxa, Éxodo capítulo 25, versículo 31, kulitaxa. Lurapxätawa mä candelero de oro. Martillompiwa candeleroxa lurapxätaxa. Kayupata, cañapata, copanakapa, manzanakapa, panqaranakapa, ukaxa mayllita kikinaw. Ukatwa mistananaxa, kimsa amparaxa mä lado, kimsa amparasti yaqha ladorak. Kimsa copasti, uka mä manzanaxa, flor tres copas, flor más yaqha amparankirikina. Mä manzanaxa, mä florampi, ukhamaw suxtpacha platonakaw mistani aka candelerotxa. Uka almendrorakiw aka rantitana. Manzanapampi, florerpampi. Pä, debajo de, pä amparampirikina. Yaqhaxa ukhamarakiwa, yaqha pachpar. Ukhamaw suxta amparamaw mistararxa candelerotxa. Manzanapampi, amparanakapampi, mä piezata, taqpachawa mä piezakiru amparampiwa lawrani ukatxa, ukatxa sarakiwa siete lamparillas. Uka kunjamstaktaspa ukhampiwa jakaspa. Ukhamawa lït'awatanxa aka alwanxa, aka capítulo, versículo 37. Uka candelero de oroxa tabernáculo manqhankaskiw, ukatwa janiw entiendipkaspati. Candelero de oro ukhamar. Uka siete candeleros, paqallqu candelerokaw anaktata. Uka paqallqu lampariñaw sataw. Mä kañatxa, mä ladotxa, kimsa kañat. Uka tabernáculoxa explicativa Jesucristota. Uka tabernáculoxa utjarakiwa, walja utensilionaka utjaskaraki. Ukatwa explicaskixa Jesucristoxa. Uka tabernáculotwa ukhuyasinwa jupaxa con yahuchanak lurapxixa. Kunjamsa jupanakaxa bendición katuqapxaspaxa. Kunjamsa juchanakapsa qhispiyasipxarakispaxa. Diosaxa acompañaskarakiwa pueblo de Israel ukarusa. Uka tabernaculompampiwa bendeciraki, mä sombra de Señor Jesucristorakiwa. Jesucristoxa ukhamarakiwa. Diariamente sapüru juchanak luraraktana, digno de muerte ukarakïtana. Pero kunjamasa reino de los cielos, kunjamsa Diosax pantasispa. Ukatxa predicaskarakiniwa. Jiwasana Jesucristo sapampiwa juchanakatsa qhispiyaskarakistu. Ukatxa jiwasaruwa acompañaskarakistu, protegiskarakistuwa, guiaskarakistu jiwasaru. Ukhamawa qillqtataxa, ukhamrakwa parlt'añ munaskaraki Jesucristotxa, tabernaculotxa. Uka candelero de oroxa, uka versículo 31, ukhan sarakiw. Sarakiw jumax lurätaw mä candelero, oro puro ukatwa. Copanakapasa, manzanakapasa, panqaranakapampisa. Ukatxa mistaniwa suxta phaxsiru. Ukhamawa qillqtataski aka Biblianxa, taqpacha candeleronakawa kawksarus, runira musanrut, khitirusa parlasipkixa. Jesusat parlasipki, Jesusatwa. Jumanakaxa entiendipxasmati. Uka patioru mantasipki primer lugar akaru. Lugar santo, lugar santísimoxa mä lugarkiwa. Pero chika chikanwa mä cortinampiwa parlt'ataxa. Mä lugarxa santo satawa. Uka parte del sur ukhankaskiwa, uka candelero de oro ukax. Uka lugar santo, lugar santísimoxa tapantatawa. Porque janiwa intixa mantkarakiti. Kunawsatixa sacerdotexa mantantawayki uka mä lugar santoruxa. Nayrapachaxa q'al uñjänxa. Ch'irakïnwa, ukat candelero orotwa ukhamänwa. Uka candelerompixa qhantarakiwa. Ukham qhantasinxa sacerdotexa uñjarakispawa kawkhankaskis. Ukatxa thaqhaspawa lugar santísimo ukharusa. Jiwasan vidapasti ukhamarakiwa, kunasatixa salvación katuqaki ukhasxa, kunasatixa salvación katuqasinxa, kunjamsa jiwasaxa Diosan voluntadapaxa, kawkirisa Diosan chuymapaxa, uka uñjatakixa necesitiwa mä guía. Lugar santonxa utjaskänwa, qhant'ayaskiriwa. Ukawa muruxa, ukaxa kunachi. Uka luz ukatxa. Jumanakaxa entiendipxasmati. Aka vidasaxa ukhamarakiwa. Uka candelerotxa parlaskarakiwa. Jesucristox. Uka khitin sombrapasa, uka khitin ch'iwipapsa, porque Jesucristotwa parlaskaraki. Uka sacerdotexa Diosar sirviwa sañapa. Jiwasan vidapasti ukhamarakiwa. Janirakiwa alumbrkiti, janirakiwa ciegopkisa. Ciegonaka juykhüktansiwa, pero espiritualmentexa juykhütansiwa. Akan saskiw cielo de jiwasaruwa parlaskistu, jiwasaruwa, jiwasawa jucharur jaqinakaxa nastanxa. Aunque jiwasasti parlaskaraki espiritualmentexa jiwatawa. Uka janirakiwa Diosan chuymapsa katuqakit. Satanasan chuymapwa katuqi. Uka Lo que kunti pienski ukatrakwa. Uka ciego de nacimiento, ukarakiw jikxataskaraki Jesucristomp. Estanque de Siloé, ukhamaw lliq'impi uchantäwina, anayraparuxa ukatwa jist'artasiwayxaraki. Lugaruxa jist'araktanwa, Jesucristox Salvadorsawa, Mesiasasa, Diosan q'al q'upsuwayxaraki. Jichhawa qalltaskänxa, kuns qalltaskänxa, nayrapwa jist'artawañ muni. Kunatixa Jesucristoxa, Jesucristo lusax siwa. Jesucristoxa, ukawa guiaskaraktanxa, ukatwa distinguiraktanxa, ukati voluntad de Diosaxa. Satanasawa guiaskaraki, uka thakhinxa. Uka thakhinxa Satanasarakiwa guiaskaraki, ukatwa fracasiñaparakiwa. Ukatwa, ukata yatiqaskarakïnxa. Uka ciego de nacimiento sataw ukaxa. Kunawsasa nayranakapax jist'artawixa, y kunas pasawirakixa, kunas pasi jilanaka, jaqixa sorprendesïnwa. Khitisa uka mayjupax bendigunwa, janirakiwa uñjkänti, pero kunatsa ukhamäskanxa. Jesucristot parlaskaraki nayraxa en un rentón. Jupax bendigarakïnwa, kunsa akan luraskixa, khititsa parlaskixa, ukatwa qalltanwa siña. Religionanakawa. Sectanakawa ukanakax, sectax kuns parlaksirakiw. Janirakiwa expulsarakïnwa. Jesucristowa, por ende, uñjaspänwa, ukatwa Jesucristompi sarnaqaskänxa. Aunque religionanakänwa, wali kusanwa. Nayra kunjamasa Jesucristompïkchixa, kunjamatsa jakaspax. Ukatwa Jesucristo contraruwa parlapxarakïnxa. Kunawsatixa ciego de nacimiento janira Jesucristompïkaski ukhaxa. Jan problemaniwa sarantax ist'asinxa. Uka chuympax ciego de nacimiento ukax utjänwa oscuridad. Ukatxa janiwa ch'amacha intintipxaspaxa jilanaka. Ciego de nacimiento. Chuymanakapanxa ukhamarakïnwa, ch'amakanakaw utjarakïnxa, juchanakap layku. Jumanakaxa leyirapxtawa, religiosanakapxaktawa. Dios, Jesús, suma obranakwa. Parlasinxa, janiw problema. Kunawsasa pasarkïnxa. Uka ciego de nacimientowa jikisiwayi Jesucristompi. Ukatwa sarawaxa. Naynakapwa jarsunwarak. Uka utjänwa mä problemanakaxa, janirakiwa mä chuymaru utjkänxa. Ciego de nacimientoxa ukhamarakiwa. Jesucristoru uka tuqi. Ancha Jesucristopaxa uka religionanakwa jiwitanakak parlt'apxarak religiosonakixa. Ay, leyiraxawa sasapxak. Kunatixa Jesucristompi jikisiwayki ukhatwa cambiawaxaraki. Ukat uñjänwa luz verdadera. Uka luz verdaderawa utjarakïnxa, nayar guiir, distinguirkiwa. Ukatwa qalltantawayixa expulsatawa. Janirakiwa jutañapäkiti, ni vueltat jutañapäkiti. Cristompiwa jikisiraki. Humanamente janirakiw utjkit, uka hermanoxa ch'amarakiwa, jiwitakiwa. Kunasatixa aceptawikta uka Jesucristoruxa, Jesucristoxa luzarakiwa. Wal qhanarakini ukatxa irpnaqaskarakiniwa. Ukawa guiapaxa ukawa. Ukatxa jupax guiarakiniwa, la luz verdadera ukat. Jupaxa thaqhakïnwa, uka sumax wal jar arunt'as, uka jilaxa yanapituwa, uka esperanzasta como 67 uk ganaraktxa. Jesucristoxa sarakiwa, qhant'ayasim siwa. Uka jilaxa aunque parlaskarakiwa, jiwitaks parlaskarakiwa, pero chuymapaxa wali oscuridadaw mantantaraki. Luzampi ch'amakampix janiwa dividixisiñapiwa. Kunjamasa ukham juntuspaxa, walikhamakiwa aka uñjasinxa. Walikus parlaraki, umbadusurakiwa. Chiqitaxa luzankiw, chiqitaxa arumankarakiwa. Ch'amakutan sañaspa. Mä choquew utjaraki. Janikiwa vida creencia aparkispa. Khitimpisa mä juk'ita. Oscuridad. Chiqitaxa tal vez ikisipkaraksta sartapxätawa. Carnavalarakiw, ¿no? Tal vez paqararakiwa disfrutapxarakpachata, puripxta iglesiaru ukat ikt'asipxtax. Pero al revés. Kunasatix aka mundonxa fiesta utji ukkhaxa, disfrutji ukkhaxa. Chuymanakapan jani utjarakit Diosasa. Janirakiwa Jesucristos utjarakit. Ukatwa taqi chuyma disfrutapxarakiniw, yaqha mundo, aka mundon yaqha utjkarakit. Jilanakatixa creepki Diosaruxa. Jesucristotixa jaki chuymanakapatxa. Cristianonakaxa mä vida apaspa. Chiqitaxa fiestaqa, jiwasaxa sirviraktanwa aka evangelioruwa, ukhamawa. Paqara arumawa disfrutasipkixa, ukat descansapxarakiwa domingonakas. Jornal. Jiwasaxa al revés ukaru. Jiwasaxa alwaw jutaraktan iglesiaru, uk istasinxa Diosan palabrapa, ukat sirviraktanwa, mayjawa. Porque jiwasan propósitosaxa yaqharakiwa. Janitixa Jesucristoxa katuqki ukaspaxa. Kawkirsa propósitoxa Jesucristonxa. Disfrutañapati. Jiwasana propósitostax kunjamasa kawkirisa jiwasatakixa. Kawkirisa jiwasana propósitoxa anunciar el evangelio. Uka trabajowa jiwasaru apayanistu wali fuerza, wali esperanza. Jiwasan fiestasax janiw ukhamäkarakiti. Manq'aña, umaña, disfrutañatakixa. Jiwasan fiestasaxa apañawa aka evangelio. Kunjamatixa awaskan ukkhaxa Diosaw protegerakini. Cubrirakiniwa taqpach necesidadanaksa. Jiwasaruxa yanapistuwa. Ukawa candeleroxa. Éxodos capítulo 5, versículo 25, ukanwa explicataskaraki. Uka candelerowa utjaraki, uk uñjasinxa, versículo 36 uk liyt'arakixa. Aka martilluruwa apani uru pururakiwa. Mä piezatwa. Uka versículo 37, 36, 37. Ukatxa paqallqu lampariñanakwa apanita. Akanakaxa alumbrapxañamparawa. Lurañamawa siwa, paqallqu lámpara siwa. Lamparita, ukanak lurañapawa. Lamparillas uksatarakiwa. Kunatix wali nayraqatar sartañapawa. Taqpacha aka tabernáculoxa parlarakiwa sombra, uka ch'iwipatwa parlaraki. Uka candelabrosi ukhamarakiwa parlaraki. Jumanaka entiendepxasmati. Mä suxta plus suxtarakiwa. Numeropaxa walijarakiwa. Diosaxa luriwa Adanaruxa paqallqu uruta. Ukaxa saysaraki, ukatxa mä chika chikan utjiwa mä masa. Ukhanxa saraksnawa Diosawa, ukatwa suxtax. Diosasti jiwasan chuymasampi uñt'atätapkxa. Uka candeleroxa explikt'askarakiwa Jesucristoru. Explikt'askarakiwa kuna kawkïrisa wali importantexa uka candeleronxa. Luratawa paqallqu lamparillanaktwa. Adelante. Uka qhanantaniwa uka niritunakax. Uka candelerotawa sirviñapaxa Diosaruraki. Jiwasan vidanakasa ukhamarakiwa. Libro de San Juan, capítulo 8, uk thaqtarakiñäni. San Juan, capítulo 8, uk thaqtañäni. Capítulo Niya proyectanxaraki libro de San Juan, capítulo 8, versículo 12, uk. Aka nayraqataru liyt'apxasmawa. Junturakiwa liyt'añäni San Juan capítulo 8, versículo 12. Maya, paya, kimsa. Jesucristoxa parlawayarakiwa, sarakiwa. Nayawa luz aka munpach qhanlitxa. Khititixa nayar jatkani, janiwa tinieblansa sarnaqkanich, ukham sarakiwa. Yaskarakistawa. Jan lusampixa q'ala fracasaraksnawa. Jan lusampixa q'ala jiwasax chukantaraksnawa. Pero Jesucristowa luz ukasax. Sufrirakiniwa, rectjamakiw sarnaqaskaraktxa, walikjamakiw sarnaqaskaraktxa, pero ukhamarawa fracasan. Kunawsatixa jiwasaxa qhipatak uñjaraksnaxa. Nayraqataru. Jesucristox sarakiwa, nayawa luz del mundo sarax. Khitinakanakatixa nayar siyapkitnuka janiw tinieblas mantkitati. Janiw luz utjkiti ukhamawa oscuridankaspaspara. Aka jilanakasti, aka luzatwa parlaraktanxa. Uka libro de Rut, ukanxa explicaskarakiwa iglesiata. Jumanakaw uñt'apxtati Rut, ukxa Belén ukanwa jakanxa. Uka yaqha chiqaruw sarxapxänxa, Moab ukaruw sarantawxapxänxa. Uka viudanakawa quedaswaxaraki. Noemí, Orfa uka paniniwa. Ukat kut'añ munapxänxa, pero Orfaxa Moab markaruwa quedaswaxi. Pero khitinakasa kut'anwaxapxänxa, Noemí, ukaxa nuerapas ukhamarakiwa. Paninikiwa kut'anwaxarakïnxa aka libro de Rut ukanwa. Janirakiwa parlkiti iglesiat, pero ukaxa, iglesia, uka Rut, uka, kuns lurix Rut ukaxa. Janira jikxasit sino ukaxa, Rut ukaxa, jakänwa Moab markanwa. Kuntï pienskän ukhampachawa lurkän. Ukhamaw jakänxa. Uka mä warm, ukawa maldición katuqarakini. Uka jikxat jikitapxa, jikiswaxapxa, Noemí ukampi kut'anwaxarakiniwa Belén markaru. Noemí ukax kunasa, iglesia o guía. Rut, kunjams. 10 metro, 1 kilómetro, kunjamsa siguipxixa. Janiw espacio utjkiti. Wali junt'ukirakiw sarantapxaraki. Purintanipxiwa Belén markaru. Kunsa lurarakixa. Juntupiniwa sarnaqasipkänxa. Jiskt'asisa. Aka Israel markanxa janiw yatkarakiti aka kunjamasa costumbrenakax ukxa. Viudapaxa jiskt'añapänwa. Kunasatixa mä warmi extranjerawa. Ukatxa qalltawayxiw yaqha viuda, kuna viudasa. Consultawayxaraki, jiskt'awayxaraki. Uka viuda, pobre. Uka aptiriw sañapawa. Uka viudjamaxa wali derechonirakiwa. Kawkïri derecho, kawksarakispawa. Manq'atakantakispawa. Jupax saskarakiwa, nayax saräti. Ukatwa callenixa utjatän. Uka mä uruxa q'al apthapasway, espigawayxaraki. Uka dueñosti, uka Booz uk satawa. Booz, sí. Mujer Rut ukaxa viudaxarakïnwa. Jikisisinxa uka Booz ukampixa yanapatänwa, manq'ayarakïnwa, janirakiw jayar sarkätati, suyt'akima, siervonakaw uk manq'asipxamsa. Ya ukhatxa tukuyaswayxarakiwa, ch'amaktawayxarakiwa. Uka viudaxa, Rut kunampis, khitimpis jaktaxa, suegramti, ya, suegramar atiendiwayama, manq'awayama. Kunastix Rut ukaxa, kut'anwayku ukaxa, si, awisiwa suegraparux. Mä jaqimpi jikiswati churux, Booz satawa. Ukatxa, juk'ata, juk'ata, apthapiraktwa espiganakwa. Maya paya. Ukas, uk istasinxa parlarakiwa. Rut, sarakiwa. Kunsa sarakixa Rut ukaruxa. Kunsa parlarakixa. Jumanakaxa intitipxasmati akhakamaxa. Nuyraparuxa kunsa apanïnxa, suyra manqharuxa. Khitisa churanarakixa uka manq'axa, bolsa ukaw churanaway. Kuntixa paskixa ukwa awisarakïnxa suyraparuxa. Noemí ukaxa ist'arakïnwa, Rut. Ukaxa, jiwasan parientesaws, ukhampa parlaraki, mä palabra parlaraki. Ya mejor thaqtañäni Biblia. Porque wali importantewa, sapa mayitakixa. Libro de Rut uk thaqtañäni. Tal vez janiraki liyapkistati, janiraki amtasipkistati. Uka libro de Rut ukawa parlañäni. Libro de Rut, capítulo 2, uk thaqtañäni. Ya, jikxatapxtati, libro de Rut, capítulo 2, uk thaqtañäni. Arumkamaw aspillawayxta. Ukatxa yaranapsa, ukatxa efa de cebada uksa. Uka 18-nxa. Ukatxa apthapisinxa sarawayxänwa ciudadapara. Uka suegrapax uñjarakiwa, kunti apthapiwaykitan ukatxa. Ukatxa apsawarakiwa, khiti kunatix surawayki ukxa. Ukatxa, jupaxa wali manq't'astuwanxi ukatxa, churawayxarakiw. Suegraxax sarakiw, kawkhansa jichhüruxa espigawaytax. Kawkhansa trabajawaytaxa, khititixa rikunaktam ukaruxa. Khitimpitixa trabajktan ukxa. Khitimpisa trabajktan ukxa. Booz ukampi. Uka Noemí sarakiwa nueraparax. Bendito sea Jehová, porque jupax janiwa rehusaskarakiti uka benevolencia, ukxa sarakiwa, ukhat sarakiwa, jiwasan parientesaxa, ukawa. Uka mayniw jupawa redimistaspax sasaw saraki. Rut moabitax sarakiwa, akham situwa. Nayampi juntasiwa, siwa. Kunawsatixa qallapkä ukhakamaw, tukupkä ukhakam siwa. Uka suegrapasti parlarakiwa. 22-ax sarakiwa. Kamsisa, suegranakapaxa, nueraparusti kamsisa, maya, paya, kimsa. Noemix siwa nueraparuxa. Mistam juntapisa, mistam criadanakapar siwa. Rutixa kamsisa. Noemí ukaxa yatïnwa. Kunjamsa yatïnxa. Kawkïrisa walikixa nueraxätakixa uk yatïnxa. Kunasa kawkïrisa walïnxa. Nuera Rut ukax kunas walïnxa. Uk parlasinwa sarakïnxa, kunas parlawayxa. Arroz. Sapüruwa sañamax espiguerax siwa. Uka Noemí ukaxa, kunastix sarki ukaxa, janiw saratat yaqha chaqaruxsa. Janiw sarkätat ni yaqha chachäkarusa. Uka kawksañapasa, uka campo de Booz. Uka Booz, ukawa guiaskaraki. Booz ukaxa, amaskata maraxa. Bolsa ukaw ama. Jumaxa saratax yaqha chiqaruxa. Ya, aprovechataw. Janiwa. Munkarakin sufrikiniwa, pirtxarakiniwa, q'al q'añchasirakini. Ukhamaku parltaway. Aunque iglesian ukhamarakiwa. Enamorapxarakiwa, thaqhapxarakiwa. Ukax normalarakiwa, uk thaqhapxiwa chay waynanakax. Kunartixa enamorapki, fiestaskirkiwa. Aunque janisa tatapäktxa nayax yatiñ munt khitisa enamoraskarakixa. Khitisa, ya. Ukhamaw parlt'asinxa, ist'asinxa, chuymanakapatxa, ukax rut, ukax amuyasxarakiwa. Janiw sarätati. Yaqha campuru. Jumax sarakim, kawkharus sañapaxa. Uka pus ukakaru. Ukawa chiqpinxa munarakix. Uka rut uka janiw sum yatkarakit. Khititixa atiendkitan, khititi chachatixa yanapistanixa, ukax sumanqi sasaw saraki. Uka chachasti nayaruxa uka wali sum tratitan, ukham piensaraki. Pero Noemí ukasti, janiw yaqha chiqar sarätati. Ya pachparukiwa visitat. Khitirusa parlaskarakixa. Khitirusa parlixa. Booz ukaruwa. Ukhamaxa Rut ukax ist'arakixa, ukatwa katuqarakiwa, ukatwa guía katuqaskarakiwa, ukat finalmente qarjapxarakiwa. Diosaxa trabajarakiwa, bendeciskarakiwa. Aka iglesianxa ukhamarakiwa, kunawsatixa libro de Rut ukaxa explictastaskarakiwa. Kunjamasa Noemí, Rut ukampi. Akharuwa purinipxi jilanakax. Jumanakaxa purinipxtawa iglesiaruxa. Jumanakaxa Noemí, Rut, khitinakaxa jumanakaxa. Noemí ukasti khitinakasa. Iglesiawa. Kunstixa iglesian jak'akiñapawa. Chikataxa yaqha chuymaniwa. Opositor sataxspaw ukax. Janiwa sañapäkit siwa. Ya, yaqha chachawa siwa. Mejor. Janirakiwa obedezkirakis, janirakiwa isk'irakis. Ukaw walikhamax. Sarax. Rut ukax sarawaxarakiwa, yaqha chiqaruw sarawaxaraki. Ya wali qamirirakwa sikxatarirakispaw. Wali jiwitakiruw sikxatarirakispaw. Pero janiwa Biblia de libros, janiw miskinti. Uk katuqasinxa, vidapasti jikxatasawayarakiwa, machaq hogararakiwa, mejor parayarakiwa. Diosaw bendeciwaraki. Ukawa sataxa iglesia. Uka Noemí o Rut. Noemí ukaxa iglesiawa. Sumti, hija. Jumanakaxa uñjapxarakchati. Noemí ukasti kunjamsa irpnaqixa. Ya jumaxa waliki sarnaqat kunjam sumaxniki yastaxa ukhamsi. Kunatixa Booz ukaxa umxat'aswayi, arumaxa ikt'askarakiwa, ikt'askarakiwa. Janiwa khitiskankit. Secretakiwa mantantawayi uka lugarparus. Khitiskam. Uka taqpacha vida pachawa janiw walkiti. Nayaxa katuqaskaraktawa Diosan guiapa. Ya, ikim yaqha chachamp sas janiw ukham parlkarakiti. Chikat nanakasta entiendirakiwa. Chikatax janirakiwa. Nayan concienciaxapatsa, janiw, pues, uka iglesiatwa parlaskaraki, jak'ankañapawa. Jichhüruxa parlt'askaraktanwa candelerota. Ukatx proyectaskarakispawa, imagino ukatxa. Kunapatsa nayaxa parlañ jumanakampi munaraktxa, Éxodo capítulo 25, versículo 31, uk liyt'araktan. Versículo 37, uk. 33, siw. Uka mä copanwa mä manzana, ukatxa mä flor de kimsa copa forma de flor. Panqarjam. Ukatxa almendra, ukatxa mä manzana, un flor, así que los seis brazos. Sale. Uka mä flor, uka candelero mistura, almendra. Akan janiw uñjaskaspati, ¿no? Sumpinxa. Pero Biblianwa qillqtataxa mä panqara. Ukan qillqtatarakiwa manzana, siw. Uka candelero utjarakinxa, pusi copanakaw utjarakinxa. Mä almendro, flor de almendro ukxa, uka susu, mä panqarawa, uka kayuchuqanpacha mistana. Kunsa panqarañapaxa, akan kunsa panqarañapatakixa, kuns lurapxa, maceta. Uka macetawa ukanxa. Panqarañapataki uka manzanaxa. Mä florampi, uka jaqinakaruwaxa gustiwa uñjaña muni kunsa munixa. Kunsa walkax enfocaptax sarakiwa. Manqhara jumanakaxa munapxaraktaxa, jiwastakiw uka macetaxa, ukhamanakawa, uka ch'uxñanakarakiwa. Kunatixa panqaraxa jaqir jitki ukanxa. Señor Jesucristotwa parlaskaraki. Mä uka mä manzanxa, uka macetamxa parlaskarakiwa. Khitirusa parlixa. Ya están, ya. Khitirusa explicaskarakixa, uka manzanxa, khitirusa explicaskarakixa. Jesucristoruwa explicaskarakixa. Uka panqaraxa jiwitakiwa, llamativorakiwa. Jiwitakiwa. Walja cristianonakawa mä vida, janirakiw juk'ataskiti, janirakiw lunthataskiti, janirakiw juchanak lurkiti, janirakiw coleraskiti, janirakiw. Pero uka vidaxa, khitis luraspaxa. Janiwa puedkaspati yaqhax. Jalaqtarakiwa. Verdadxa. Romanos taqtañani capítulo 7. Libro de Romanos capítulo 7, versículo 14, uk liyt'añäni. Jiwasax yattanwa aka leyxa espiritual, mas nayasti al pecado. Uka 7:14 kamsisa Bibliaxa. Uka leyxa espiritualakiwa. Nayaxa carnarakitwa, nayax deseonarakitwa, humanorakitwa, carnal ukarakiwa. Ukatwa sixa, aljatatawa pecador siwa. Nayaw altakir lux. Nayaxa khitirus aljatawaytxa, nayawa alawaytxa. Khitirus aljawaytxa, Andrés ukaruwa. Nayankiwa. Nayaxa, yaxa. Ya, jutam regalapxämaw siw. Aljikaruxa dueñonarakiwa. Nayaxa wali carnalat siw, ukatxa vendido al pecado. Khitirus aljatawixa, pecadoruw aljatawi. Nayaxa iglesiaru sarax, iglesiaru sarax sapxarakiw. Ukax Satanasaxa yaqha chiqaruw irparaki. Fiestaruw sararaki. Janiwa jiwasan jumanakax janiw experimentawapxatataxa, janiw lurkäti, janiw. Juchanak lurarakiw. Pero ukanwa compartiwaytxa mä aruma. Mä waynaw juti, wali excelente waynaw juti. Ukax nayax mä problemanïtxa, kuna problemanïtasa. Nayaxa liderato iglesian, maestrorakït, presidente de las universidadrakïtwa. Wali wapurakiwa, altorakiwa. Nayaxa problemanïtwa siwa. Kunartixa sapakït ukax nayax uñjtwa pornografianak. Taqpaqar arumaw uñjaktwa. Ukatxa juchanak luraktwa. Nayaxa entenderakta frente añtaki, comportatorak frente añ munak. Janiw siw. Mamparas automáticos. Ratukiw thaqtaway página Facebook, videonak, pornografianak. Pastora yanapawaytwa, janiw puedaskiti. Puedasiti, janiw puedaskani. Janiw mä frente añ puedkiti, automaticonakiw. Nayaxa Diosan palabrap yaticharaktwa, janirakiw. Janirakiw controlasiñas utjarakiti. Porque kunat aka amparasti khitinkisa, Andrés, nayaw dueñotxa. Kunatixa janiw controlakispa, janiw dueñonïkakti, yaqhawa. Akan sarakiwa. Aljkatatawa siwa. Khitirus aljkixa. Juchanakaru. Jumanakaxa entiendepxasmawa. Kuntixa naya lurktxa janirakiw entiendkti. Kuntixa lurktxa ukxa, kuntixa wali awrktwa uk lurañ. Vidanakapanxa ukham lurapxarakpacha. Jumanakanx uka cuerpopax janiw jumankit, yaqhaw control, yaqharakiw dirigiskarak, khitis ukaxa. Uka juchat parlax, Satanasaw siw. Jacharakiwa, fracasarakiwa, janirakiw munkiti. Janchu ukhamäkix, jilanaka. Janiw utjkiti. Janiwa colersi munkiti, pero colersiw, janirakiw Dios layku willpiw. Kunatsa nayaxa ukham phakastxa, yaqha dueñonïtwa siw. Ukhamwa Bibliaxa parlt'askaraki. Aka leyxa wali kusaw siw, Diosan palabrapaxa kusaskiw. Nayawa, khititixa jucha lurki ukaw siw. Nayax janiw juchanak luray munkti, pero jucharakipunïtwa. Janirakiwa manas kusanak sarnaqañ munkayäti. Kamsañch munarakixa, Satanasaxa guiaskarakiwa. Ukhamaraki. Janirakiwa kunanaksa lurañ munkiti. Pero jan walinakwa luraraki. Ukatwa wal sufriyaraki. Nayax diligentepintiw sarnaqä. Diligentemente. Kunasa, kuna vidasa wali mejoraxa. Janicha tisikipkasma jumanakaxa. Nayaxa jakañ muntwa, alwa sartañ munaraktxa. Ukatxa diligentemente ukhampiw sarnaqä. Ya, fracasiñapacha. Janiw khitis munkarakit fracasanxa. Porque yaqha dueñonïtanwa, jiwasaru, yaqha dueñowa, jiwasarux churarakistax deseo, pensamientonaksa. Ukhamawa. Kunansa jan lurti ukax janiw nayäkcharakiwa. Jan uksax jucha nayan jakaski ukaw siw. Ukham intentanapxarakta. Ukatwa sufriraki. Q'al destruiraki aka vidasanxa. Pastoraxa, uka colegiopatwa jawsasinkaraki. Nayaruw jawsasinkiti, naya parlax. Na kamsasa, pastor. Kunjamrak maestropar nujaspasti, pastorax sarakiw. Colegio jawsitu. Nayaruw sarakitu. Colegioxa. Niw yuqap. Pastorax sarakiwa, hermana. Ya, así, así. Kunjamsa jakaspaxa, coleratarakiwa, parlarakiwa, insultarakiwa, tuqsipxarakiwa, nuwasipxarakiwa. Yuqapaxa apsiptakiw siwa. Satanasan guiapskuns lurax uñjiwa. Ya, jumakit amplitaskakiñäni. 17 ukxayaktanxa. Maya, paya, kimsa siw. Nayawa, esta es carne. Janiwa wali jakkit siwa, el bien, porque al que quiere recibir bien estaré a punto. Jichhüruxa ist'askaraktanwa. Romanos 7, ukaw mistaskaraki, 15, 16, 17, 18. Ukwa jupanakaxa, janiwa. Yaqhawa guiaskistu, jiwasa contraskistu. Razonaks luraraki, deseonaks luraraki, pensamientonakap luraraki. Ya, jan munasinwa luraraki. Ya, kurasa. Jani munkti, pero apapxam uksiw. Aka versículo 18-nxa sarakiwa. Janiw walkit, janiw jakkit siwa. Janiwa jakkitixa siwa. Ya, pastor, nayaxa limunta ofrendañak munarakta. Uka munasiñasti walikirakiwa, nayankaskarakiwa. Janirakiwa puykti lurañxa. Jakiwa siwa, walikiwa jaksiwa. Jiwasan kunasasa bolsillo uchakti ukax amparxaw manti, ukampi monedaw mistunaraki. Bolsilloxan jan utjkini kunastixa, apsuñ munkiri kunas mistunixa. Chuymaxanxa ukhamarakiwa. Walikichixa ukaw misturaki. Kuntixa munktan ukax, janiw lurkati, janirakiw lunthaskata, janirakiw uñjkata. Uñt'apxta munakaxa. Munak munapxta. Janiw utjkiti. Amuyasipxasmati jumanakaxa, confundisipxarakicha. Jumanakaxa entiendipxarakismati. Kalwanxa estasinxa ordenasipxasmawa. Khititsa nayax siwa. Aka alwanxa thaqtañäniwa, versículo. Nayaxa janiwa lurkti, janirakiwa, jan kun lurkti, janiw lurkti. Janiw utjkiti siwa, janirakiw capacidad utjkirakiti. Ukatwa lurapxtana, kunti jani munktan uk lurtan. Ukham sarakiwa. Khititixa uka juchanakawa jiwasar jakaskistu. Ukham explicarktanwa. Jiwasaxa carnal, carnal ukatanwa siwa. Kamsañsa munixa. Kunatixa Satanasaxa guiaski ukaxa. Uka, pasilakwa jit'ayasa. Pasilakwa jiwasara. Kunatsa ukhamaxa. Satanasawa. Uka aka juchanaka lurañawa, ukawa jit'ayasa. Aunque desearaktanx Satanasasti. Uka nakx lurix wali fuertenakawa. Kunjama. Uka jiwasatsa peorawa. Aunque jiwasax muntanwa, pero Satanasasti ukaxa wali fuertewa. Ukatxa yaqhanak lurayix siwa. Luraniw siwa. Aka alwanxa taqiniw tranquilokisktanxa. Ya ist'apxtaw jumanakaxa presentable ukawa. Uka juchanakxa apantasmaw. Fornicañanaka, uñisiñanaka, ukhamaw jakan siwa. Entiendipxarmat jumanakax, peoras lurarakispaw siwa. Contra iglesianak, contra Diosaw, ukham siwa. Kunatsa ukham pasaspaxa. Porque aka juchanakaw wali, wali fuerte. Jiwasaxa fragilarakitanwa, carnalarakitanwa. Aunque jichhakamax jumanakax akhakamax entiendipxasmati. Kuna vidanaksa, kuna vidasa aptaqtanxa, kunsa irpirqataspaxa. Uka versículo 22 ukanxa. Uka mä chachanxa, mä aka manqhapanxa. 23-anti, yaqhali uñjaraktxa miembroxanakata. Rebeldeceraki contra la ley de mi mente. Jiwasaruxa nuqstu. Aunque saraktana, o sea, aka conforme palabra ukham jakañaptaki. Mä vida ki walikusa, puedesit janich puediskaspaxa. Puedispati janicha. Janiw puediskaspatchu. Khitinakatixa aka alwanakankapktaxa, jiwasawa mä vida, papa, vida pecaminoso. Uñisirakiwa, quejasirakiwa, murmurarakiwa, nuwasirakiwa, ukhamawa jakaspaxchu. Ukatan kusa janit waliki, jiwasataki janiw ukhamäkirakit, inamayakit juttän iglesiaruku. Uka versículonxa ukham sarakiwa, 20, kuna versículo sa, versículo 23, 24, sí. Ya, leeñani juntos, sí, maya, paya, kimsa. Miserable twa, khitisa librtinixa cuerpo, jiwañ cuerpotxa, sí. Taqpach qhanakaw ukhamaw purinini, sí, nayax janirakiw kusistakchu. Pero taqpachu jaqinakaw tardeskarakini ukhamani. Kuna puntompis purinixa 24 ukampiw. Miserable de mí, ¿quién me librará ese cuerpo muerte? Ukham sarakiwa. Miserablew jiwasana vidasaxa. Matrimonionakas ukhamarakiw sufriraki. Padres, compañeronakas, taqpiniw persona mä miserablew purisiw. Inamayakiwa siw, inamayakiwa. Creeñasa, confiañasa. Ukharuw purintanixsiw. Jumanakaw uñjapxtaxay mä jiwit saqaruxa, jiwitakirakiwa, janijamakiwa kun lurkaniti. Mä chacha perfecto, janirakiw kuliraskisa, janirakiw uñiskisa, ukanak uñjapxtat jumanakaxa. Tal vez jumanakaw uñjapxtaxa. Wali ch'amampi esfuerzarakchixa. Kunas igualarakxa. Versículo 24 saskarakiwa. Uka puriniwa siwa miserable de mí, ukaw puriskarak. Uka juchawa wali jach'ax sarakiwa. Ukatwa jit'atawa siwa. Versículo 24 nxa, miserable de mí, ¿quién me librará? Siwa, cuerpo de muerte. Miserablew vidaxaxa. Consciente, nayasa pachat janiw solución puedkit siwa. Naya pachpaxa janiw puediskit siwa. Kunasatixa dirigikaspaxa, lurasarakispaw. Siguikiwa sufriskan siwa. Entrometido de Satanás, ukhamas. Versículo 24. Thaqhistaniw siwa, janiw jiwasaru. Khitisa jiwasaru libristaspaxa, ukham siwa, ukham wali terriblewa uka versículoxa. Ukhamaw wali ch'amawa, wali phirurakiwa. Ukhamarakiwa. Ya, uka vidapat despojasiñapatak siwa. Jani jiwasar pachparu confiañatakiw, ukat parlaskarakxa. Satanasax trabajiwa. Ya confiañapatakiw maynitaq siwa. Taqpach manera, nayax puedta, aunque falte otra vez te vueltat yanaskarakistaw siwa. Satanasaxa ukham guiaskaraki. Confiañapatakiw juma pachpar. Diosaxa janiw confiakiti. Wali miserable siwa. Uka taqarakiwa miserable de mí siwa. Khitisa siwa. Khitisa uka quién saskixa. Uka versículo 25 nwa mistaskaraki. Ukhan siwa, aunque va, aunque ukhamakaskixa, Despojasipxañaparakiwanirakiw, como phakisa, ukat jikisaniwa, khitimpisa, jikiskanxa. Mayiskiwa ayuda. Versículo 25-nwa liyt'asakiñäni, 1, 2, 3. Yuspagartwa Diosaruxa, Jesucristo laykuta. Nayapachpawa uka kunawsasa yuspagartanx Diosaruxa. Miserablepiniwa, miserable, miserable. Kunatsa mistuxa, kunatsa ukham pasarakixa. Kunawsatixa 24-nxa. Khitimpis jikisipxa Jesucristot pali. Yuspagartwa Diosar, kunawsasa Diosax yuspagartasnaxa. Jikisiñwana Jesucristor ukar. Walja cristianokiw jutapxaraki iglesiar. Confiapxiwa pachpacha. Siguikiwa confiasipki. Pero ukham jaqinakaxa 24 kamkiw puripxi. Kunatsa pasixi ukanakaxa. Kunas faltarakix, kunats ukaxanakaxa. Nayax congregaktwa, ofrendaraktwa, sirviraktwa. Kunasa pasarakixa, kunatsa ukanakax pasixi, cuestionasiwa. Nayax fracasaraktwa, siwa. Kunatixa después awayta ukatxa. Ukawan necesitarakista. Jesucristoruw necesitxa, siwa. Ukatwa trasladasawaxaraki. Jesucristompi. Ya, nayaw muntxa, siwa. Jesucristoru uñchukisinxa. Kamsisa. Yuspagartwa siwa, yuspagartwa, versículo 24 kamax sarakiw miserable siwa. Janiw diferencia utjarakit. Ratitukiwa. Versículo 24-xa mayjarakiwa. Ratitukiwa siwa. Vidaxax siwa. Janiw nayax miserable. Ukatwa Jesucristorus necesitaraki. Nayaxa yuspagartwa Diosar siwa. Aka Jesucristoru. Jesucristowa salvarakit, Jesucristowa qhispiyitux siwa. Uka vidarux siwa. Capítulo 8, versículo 1 sarakiwa. Ya, liyt'añäniwa taqiniwa. Maya, vaya. Jichhaxa janiwa kuna condenacionasa nayatak utjkiti. Uka Jesucristomtan ukampixa. Janirakiwa, janiwa confiapkit jiwaspachparusa. Ukat nayax necesitwa. Ukat cambiasawaxarakiwa nayra sarusa. Qalltaraktan nayrapacha. Walikhamukiwa. Guiaxas walikhamukiwa. Ukatwa puritanxa miserable. Pero jichhürusti, janiw confiakat nayax. Nayaxa kunas uñch'ukinsa cambiarakiwa. Diosan nayapixa. Nayaxa Jesucristompiwa qalltaxa rutim. Juntukiwa sartaxa. Ukatxa estasinxa. Aunque janiw, janjamakikit nayatakjamxa. Noemí ukaxa nayar vidaxarusa thaqharakiwa. Como Jesucristowa nayar munta. Jesucristowa sum irnaqitanaxa. Uka tuqasinxa, guiapxa. Uka capítulo 8, versículo 1-nxa kamsisa. Janiw condenación utjkaniti. Aka Jesucriston saskirki. Khitirakitixa, jani sarnaqapkixa conforme a la carne, sino conforme al Espíritu, siw. Antes que espiritual, kamaxa. Kunatixa jaktan ukaxa, jakaskayätwa. Juchanak lurasina. Pero jichhax kamsisa. Khitinakatixa en Cristo Jesús ukanakamp sarnaqi ukatakiw siw. Jichhax sarnaqiw siwa Jesucristompi. Juntukirakiwa, kiyapskit uksanxa. Ya. Jesucriston chuymapampi mayaki sarnañ. Khitinakatixa espiritumpa. Janiw kuna utjkisi, janiw kuna condenación utjarakiti. Janiw kuna condenación utjarakiti. Jesucristowa juparuw guiarakirina, versículo 2-anxa. Versículo 2, ukhakamaw liyt'añäni. 1, 2, 3, porque el Espíritu, Cristo Jesús, jupawa librawaxarakitu aka juchanakat saqispi, y Cristo Jesús, Espíritu. Uka Jesucriston Noemí, Rut ukhamarakiwa. Entiendipxaspaxaya. Janirakiwa espacio utjarakiti. Matrimonionakasa ukhamarakiwa. Matrimoniokax físicax kuna jaya jakapki ukhas kuna problemakasa utjarakiwa. Mantantakiwa khitis. Kunasatixa juntukisipkixa. Khitisa mantaspaxa uka espacioruxa. Janiw puediskiti. Aunque juntuskixa, janiw mantkaspati. Espiritualmentexa ukhamarakiwa. Satanasaxa taqi maneratwa trabaji. Satanasaxa deseonaka, razonaka. Uka vida de creencia. Uka Jesucristomp sarnaqintixa, la ley de espíritu de vida en Cristo Jesús, ukaxa librituwa siwa. Uka librito dirigitan siwa. Uka pecadoxa wali fuertiw siwa. Jiwasax janiw confiaktan ukaxa, jiwasax aceptaraktanwa Jesucristoruxa, guiapa, juntukiw sarañäni, janiwa khitisa irpiktispat. Porque Jesucristo wali fuerterakix. Fuertexa, wali fuertewa khitjamasa. Jesucristoxa wali fuertewa. Jesucristoxa wali fuertewa khitjamasa juchanakata Satanasaru. Nayraxa jiwasaxa juntasiyätanwa. Jiwasan fuerzampiw yanapañ munaya, atipañ munaskänti, pero janiw puedkänti. Mä ratukiw, jit'asin ratukiw sarawi. Pero kunasatixa jiwasaxa juntastan Jesucristompixa, kunawsasa jiwasaruxa irptisaspaxa, ukhamwa parlaskarak Bibliaxa. Juntuñasawa. Katuqañasawa Jesucristoru guiapsa, palabrapsa. Ukatwa jiwasaxa juchanak luraraktan, sufriraktanwa. Pero Jesucristoxa katuqaraktanwa guiapa juchanakaxa, guiykistaspat jiwasarux. Ukhamwa parlaskaraki. Uka candelero de oro uk uñacht'ayapxasmaraki, uñacht'ayapxasmaw. Jiwasax parltanwa manzana, mä panqaraxa, panqarañapatakixa. Jiwasax khiwitakiw aka panqarjamaxa. Wali jaqinakax janiw manzanapsa macetxa, niw uñjaskiti. Uka panqarañapatakixa kunjamasa, uka maceta sosteniwa uka panqarxa. Kunastix jiwasaxa, jumaxa Jesucristoxa juchanak lurxa, jiwasax salvotan, no sé. Janit pensamiento utjkiti, janirakit deseo de la carne utjkarakitix, kamsañchpunixa. Ya, juchanak luraskarakiwa, nayax pastorätwa. Pero iglesia jaytasinxa, aka guía del Señor Jesucristo, mista iglesiat ukax kunjamaspas vidaxaxa. Biblia sistxa qawqha tiempos duraspaxa. Ratukiwa, vueltat umxaspa, uka k'ariskaraki, estabas lunthataskarакispawa. Mä vida mä wali q'añawas. Khitisa mantienexcha. Uka panqarawa vida de creencia, uka predicaraki evangelio. Evangelio, khitis mantienerakixa. Masitawsa, manzana. Éxodo leyt'asinxa, ukan misturakiw. Janirakiw mä panqarsa. Mä manzanas utjarakiw. Mantiene uka manzanakaxsa. Deseonakapa naya lurtasiw. Ya mantieneraktwa ukham piensasipxi. Taqiniwa jalaqtawapxän siw. Taqpachani. Pero uka tabernaculonxa siwa, uka candelerotxa jiwasar parlasiwa, ukatxa qhanarakïn siw. Ukat uka qhantañapaw siw. Uñjayiw siw, distinguiñapatak siw. Guiapxaña, luzaru guiaskarak siw. Diosaru Jesucristowa ukham parlaskarak. Amén, jilanaka. Thaqtañäniwa aka alwanx mä libro. Segunda de Tesalonicenses uk thaqtañäni. Aka libro de primer, el libro de Apocalipsis. Libro de Apocalipsis. De Juan, uka tribulacionansa, uka pacienciansa, Jesucristowa. Islankaskanwa, Patmos uka islankaskan. Palabra de Diosampan, uka testimonio de Jesucristo ukampiskän. Aka predicaskanwa, aka evangelio, uka Juan, ukaxa mä islankaskanwa. Ukatxa churawaya, mä visión churawayrak. Versículo 11 uk. Kamsisa, nayaw Alfa y Omega, mä libroru qillqaraksi, kuntili. Uka paqal iglesiawa ukanks, Efesio, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia y Laodicea. Ukatxa, uka siete candelero ukhaw mistaskirki. Uka tabernaculonxa, uka luz ukawa qhananxa. Diosar sirvimpitaka. Kunjamsa sirvispa, kunjamsa jikispa Diosampixa. Janiw jiwañapäkit, janiw fracasñapäkis. Jesucristotwa parlaskarak. Jesucristoxa cruzan jiwxaraki. Juchanakasla. Uka trononkxarakiwa, diestrankxarakiwa. Sax kamsisa. Uka Apocalipsis expliktarakiw candelero siw, siete candelero, uka qhaniw siw. Iglesiatwa parlaskaraki, paqallqu iglesiatwa parlaskaraki. Kuna trabajosa? Qhantiw. Qhantarakiwa, distinguirakiwa, kunasa Diosan voluntadapax. Kawkirisa Diosan chuymapax. Sirviñapawa aka Diosatxa. Uka siete iglesias, uka Apocalipsis, ukanwa parlaskaraki. Capítulo 2 ukanxa. Capítulo 1, último versículo ukanxa. Uka paqallqu estrellado siw. Ukatxa paqallqu estrellanakiwa, angelanakawa, uka siete iglesias. Uka siete candelarsti uñjta ukasti, paqallqu iglesiaw siw. Aka tiempoxamrikiw mä iglesiakiw utji. Uka, aka jilanakaw purini, cristianonakaw purini, ukatwa iglesiatwa qhantix. Aka kawkïrisa Satanasan. Uka deseote Diosacha. Satanasata Diosacha. Ukaxa limpio, kawkïris q'añuti, kawkïris q'umax, uka distinguir. Jiwasan chuymasana. Amén. Ya thaqtañäniwa, Segunda Tesalonicenses uk thaqtañäni. Segunda de Tesalonicenses uk thaqtañäni. Capítulo 2, versículo 1. De nuestro Señor Jesucristo, siw. Jiwasana juntasiña. Janiraki piensapktaw uksas, janirakiw jumanakar turbasiñapäkit ni espíritus, ni palabras, ni carta como jiwasan, janiraki jumanakar engañapkitpati, porque janiwa khitis janir jutañapax hasta apostasía ukas. Ya jani manifiestkanisa uka hombre de huchar. Perdición sirakiwa. Khitisa oponesikarakiwa Diosaw siw, uso efecto culto, ukatxa qunt'asirakiwa en templo de Dios, Dios sirakiwa pasar, Dios. Jani jumanakaxa amtasipkta ukaxa, nayax sapxsma jumanakaruxa, jichhax yatipxtawa kun sitix aka misterioxa iniquidad sataxa, que hay que presentar. Uka apaqtasnimparakiw siw. Jesucriston jutañapaxa jak'ankiw siw. Ukatwa uñjanisin siw. Uka apostasía paskiñapanxa. Apostasía. Uka contra Dios salvoxa pasxarakiwa. Ukat jak'ankiw. Jesucristona jutañapax jak'ankiw siw. Ukatxa sarakiwa. Jumanakax yatipxtawa, kuna tiempopar pasaskin ukhaw manifestasin. Jichhaxa puriniwa, misterio de la, uka jan walinak luriña. Ukatxa khitisa deteniskarakixa, se ha quitado en medio. Uka accionapar siw. Kunjamasa Satanasawa, uka la potestad de Satanás, uka tinieblaw siw, ukaw trabajaskarak siw. Uka iglesian siw. Jilanakaxa cristianonakas ukhamarakiw, trabajarakiw siw. Uka tinieblanak siw. Confiasiw jupanakpachar. Ukatxa carnalmentew jakayaraki. Ukatxa jakayarakiw aka ch'amakan sakayaraki. Uka kunasa suyayxa, ukax satawa. Khitis detienix. Khitisa detienixa ukaxa. Iglesiaw siw. Iglesiatwa parlaskaraki, ukaw detienix siw. Ukawa qhantaskaraki, iglesiatxa qhantiwa, kunjamatixa, nayawa Dios. Uka Satanasaxa trabajiwa sarxañapataki. Ukatxa razonapatak ukham sarnaqay. Diosatsa, iglesiatsa jayarkiru jakayir. Pero kunasatixa iglesia Diosax churawayaraki. Diosaxa mä poderaw siw. Kunasa suyas utjaraki, kawkirsa muchaqa. Ukhamaw qhantayaraki jaqinakar. Kunasatixa iglesiaxa, akaxa q'añuw siwa, ya jaqtam siwa. Ya orgulloso siwa. Enaltecido sarakiwa. Iglesiax sarakiwa, naya janiw entiendkirakti. Iglesia qhantixa, guiaskarakiwa. Diosax siguikitan. Razonakamanpi, maneranakamampi, ukhamaw manakax guiasipxät. Ukatxa distraerxarakiniwa Satanasaxa. Jumanakaxa juntasipxam iglesiampi. Iglesiampi sarnaqapxarakim. Uka vidamasti qhanarakiniw. Ukatxa Jesucristoxa, Jesucristowa guiarakistan jiwasaru. Ukhamaw mantenerakinixa, kuns mantenexa, vida creencia uka, mä flor ukarak. Uka hermano, uka panqarana, chachanakaxa enfoqueniw ukarak. Vida creencia uksa. Mä vida sana, una vida ordenada, mä vida limpia. Pachpax janiw purirkaniti. Kunas mantenesxa. Aka manzana. Aka vidanxa mantenesiniw. Jesucristowa churitana, uka sabiduría, Jesucristowa churirakistana, aka justicia, jananayaxa. Jan manzanampi, jan macetampi, panqarampikiwa, jupa pachpakiwa sarnaqaña muni iglesianxa. Pero Satanasaw juparu katjatuwayañäni. Mä versiculompi thaqtañäni ukatxa tukuyawayxañäniwa. Primera de Corintios uk thaqtañäni. Primera de Corintios capítulo 1. Primera de Corintios. Jumanakaxa uñtapxam, juman vocacionakapsa. Janirak jumanakax sabiopkamti karna. Ni poderososa, ni muchos nobles, ukhama. Jumanakaxa lo necio del mundo escogiwayiwa Diosaxa. Y avergüenzapataki sabionakaru. Uka débil del mundo, ukrakwa Diosaxa elegiwayarakixa, ukhampi vergüenzanaki a lo fuertenakarus. Uka jan khitinakatix jan sirvki aka mundonxa o menospreciataxa, ukaruw escogiwayxaraki. Ukanakaxa, uka presenciapan janiw khitis jaktasipxañapäkchi, uka versículo leyenxsiw. Sarakiwa jumanakaxa, ukatxa Diosan sabiduriapat justificación, santificación y redención, ukham sarakiwa. Kunjamasa convocatutaxa, uka vil, necio, jiwas, kuntix jiwasaruwa, wali fuertenakäkir, uka inteligentenakarusa, q'al aynatañapaw siw, ukanakaruwa escogiwayistu siw. Ukatakiwa instrumentonakatakiwa, uka siervotakiwa escogiwayista. Porque qhipat janiw khitisa jaktasipxañapatak utjkiti. Tal vez vidasasti wali kunastix salvación katuqawayarakchika, vidas wali ordenatarakiwa, wali transparenterakiwa. Janiw kunas faltkaspat ukhamjamas. Pero manzanataw siw. Jesucristotwa, ukatwa manteniraksnax, nayax pastorato. Aka iglesiat talijiwayxiristxa. Vidaxaxa ratukiwa q'añuchkasway. Wiltatwa juchanak lurasina, k'arisina, luntatasina. Ukhamaw jakañaxa. Mantiniwa Jesucristoxa, ukatxa iglesiampirakiwa. Ukatwa aka versículo 30-nxa, jumanakaxa, Cristo, por Diosampi sabiduría, justificación, santificación, redención. Jumanakatixa sabiduría pachani, jumanakatix justicia upstaxa, ni jumanakpacha. Jan jumanak tantxa, sino Jesucristotwa mantinipxtaxa. Kunawsatix jiwasax equivocastanxa, juchanak lurstanxa. Jiwasat pachparuxa, jiwasaxa confiatanwa Jesucristo. Jesucristompiwa irunaksa, aka q'añunakasa, kurusawa limpia, q'ala jarsuwayxistu. Jesucristompiwa, ukampiw juntasinxa. Uka alwanxa juntasiñasawa, iglesiampiwa jakacht'asiña. Diosa, Jesucristo, ukampiw juntuwa sarnaqasiñasax. Kunatixa iglesiaxa qhantki ukkhaxa, Jesucristowa guiaskarakini. Ukat vidasanxa wal bendecirakista. Akhakamakiwa aka alwanxa compartiwañäni. Diosar yuspagarawañäni. Aka alwanxa ist'awaytanwa uka candelero ukatwa. Tabernaculonki uka candelero de oro, ukampiwa qhantaskaraki tabernaculonxa. Janiti luzaw utjkaspax kunjamsa sarnaqsnaxa sacerdotenakasa. Jan candelerompixa q'ala fracasan, jiwarapxaniw uka tabernaculonsa. Aka luzasti qhantarakispawa distinguiñapataki. Kawkirisa Diosan voluntadapaxa, kawkirisa Satanasanxa. Ukampiw sirvirakstaxa. Uka iglesiamampi aka mundoxa qhantaskarakiwa. Libro de Apocalipsis ukanakasa, uka Juan ukampiwa mä visionat qhantaskaraki. Paqallqu iglesia Asia markanxa, ukampiwa qhanantaski, walja jaqinakawa jakachasiski iglesiaru. Uka istasinxa aka evangeliorxa katuqapxarakiwa Diosan palabrapxa, y Diosan guiapampi. Evangeliota salvacionsa. Ukhamaw Diosax manteniskaraki, bendecirakima aka iglesiaxa. Manqhan iglesia, manqhanxa siervo de Dios uksa. Uka siervoparusa, ya, Diosaxa guiaspa. Compartiñapawa aka evangelioxa. Taqpach aka mundpachana. Aka ciudad de La Paz ukhanxa. Diosaw jiwasar churistuxa. Uka iglesiampi jakachasinxa, kunasatixa istasktanxa. Diosawa trabajaskarakina. Bendecem aka país Bolivia, aka La Paz markansa, aka alwanxa. Taqpach jilanaka akankapki ist'apki ukanxa. Lunesatxa mä fiesta utjaraki carnaval. Walja jilanakawa, aka Distrito de La Carnesa, katuqañawa Diosana chuympa. Ukhamaw compartiwañäni. Transmitirakiñäniwa Diosan chuymapxa. Ukhamwa aka alwanxa Dios pagartan. Oramos en nombre de Jesucristo. Amén.